Yo, what's up guys? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. Dito tayo ngayon sa La Gracia de Galore Boutique. Ayan, mag-update tayo rito guys after 3 weeks na nag-arrival sila. Tara, simulan na natin. Huwag na natin patagalin ito. Let's go! Ito guys, unahin natin tong Adidas. Yan, napakagandang colorway na ito. Tapos ang price 1,885. Check natin yung size nya. Yan, ang size na ito medyo hindi natin nakita. Ayun, size 10. Yan, size 10 to guys. Okay pa yung ilalim. Ayan, update ko lang kayo rito kasi after 3 weeks nagpunta na tayo rito sa new arrival. Yan, 1,885. Update ko lang kayo guys. Yan, solid pa na ito. Yan, puntahan nyo na to guys. So 1,885 pwede pa pamorma, pamasok sa trabaho. Alright, tapos ito sunod natin tong Adidas Ultra Boost guys. Ito napaka solid pa, pwede pa to, size 7. Yan, wala pa siyang punit, wala pa siyang sole set. Tapos okay pa yung ilalim nyo, 1,885. Yan, ito yung pares nyo guys. Yan, napaka solid pa na ito, ganda ng colorway. Tapos may nakita tayo rito sa ilalim guys. So, A6, yan, sport shoes. Ganda na ito, ganda ng colorway niya. Tapos issue niya lang, wala na siyang original insole. Yan, ba magustuhan nyo to, 885 lang guys. Yan, 885. Ganda pa na ito, pamorma. Tapos sunod natin tong Nike M2K guys. So, ganda na ito, ganda ng colorway, pang girl, pang babae. Yan, 1,285. Tapos andyan pa yung original insole niya. Yan, ang size nito size 6.5. Yan, baka magustuhan nyo to. Okay po, kunting linis lang to guys. Wala pa siyang punit, wala pa siyang sole set. Yan, ito yung pares nyo. All goods pa to, puntahan nyo na to. 1,285 lang. Tapos sunod natin tong Mizuno. Ayan guys, napaka solid pa nito. Ang ilalim niya all goods pa. Ayan, wala pa siyang punit, wala pa siyang sole set. Tapos wala pang upod. Yan ba, magustuhan nyo to guys. Solid po, 1,285. Yan, ang size na ito size Yan, size 8.5. Yan, 8.5. Ganda pa na ito. Ganda ng colorway. Yan, ito yung pares niya guys. Yan, magustuhan nyo. Solid pa. Tapos ito, sunod natin tong Nike
Zoom Pegasus. Yan, napaka solid, ganda ng colorway, oh. 1885, okay pa yung ilalim. Andiyan pa yung original insole nya, size 9. Yan, size 9 ba, magustuhan nyo, puntahan nyo na rito. Ayan guys, oh, solid po, ganda ng colorway nyo. Kunting linis lang to, 1885, size 9. Then tong Nike Presto, okay pa to, all goods pa to guys, oh. Wala pa siyang punit, wala pa siyang sole set. 1285, yan, oh, ba magustuhan nyo. Ang size na ito, size, yan, di natin makita. Tingnan mga size, yan, size 9. Yan, size 9 to guys, oh. Pero parang maliit, parang siyang size 8 sa pambabae. Yan, baka magustuhan nyo, puntahan nyo na rito guys, oh. Solid po, Nike Presto. Maganda pa siya. 1285. Tapos ito, sunod natin tong Adidas. Yan, ganda rin ito guys, oh. Pambabae siya. Size 6.5. Okay pa, all goods pa to. Wala pa siyang punit, wala pa siyang sole set. 885 lang guys, oh. Yan, ba gustuhan nyo, okay pa, oh. Pangharabas. Yan, ito yung pares nyo. Yan, alright, ba gustuhan nyo, solid pa. Tapos sunod natin tong Nike Sock Dart na pambata, size 6. Yan, sa mga maliliit ang paa. Minimal heel drag, toe drag lang, 685. Andiyan pa yung original insole nya. Yan, konting linis lang din to. Yan, ito yung pares nya guys, oh. Solid po, size 6, Nike Sock Dart, 685 lang. Ito, may nakita tayo rito ang Adidas NMD guys, oh. Napaka solid pa na ito. Konting linis lang to, wala pa siyang punit, wala pa siyang sole set. Tapos ilalim niya, minimal heel drag, toe drag, 1285. Ang size na ito, yan, size 9.5, yan, 9.5. Adidas NMD, yan, ito yung pares niya guys, oh. Yan, okay pa to, pangharabas. Yan, kunting linis lang, okay pa yung ilalim. Tapos ito, sunod natin tong Nike React 270 guys, oh. Ganda ng colorway na ito, minimal heel drag, toe drag lang siya, 1885. Yan, size 7. Yan, kunting laba lang. Yan, ba magustuhan nyo, ganda ng colorway. Yan, ito yung pares nya guys, oh. Yan, oh, solid po, ganda, oh. Tapos sunod natin tong Nike Air Pegasus guys, oh. Pambata, medyo maliit. Yan, may konting sole set na siya. Tapos ang ilalim, okay pa naman, 885. Yan, ba magustuhan nyo to. Yan, konting dikit lang sa may toe. Yan, size 3.5. Yan, size 3.5, pambata. Yan, oh, konting linis lang to. Tapos konting dikit lang. Yan, ito yung pares niya guys. Yan, oh, solid to. Ito, walang dikitan. Yan, ba magustuhan nyo sa mga anak nyo. 885 lang. Tapos eto, sunod natin tong Nike. Ganda rin na ito guys, oh. Ganda ng colorway nya. Tapos ang size na ito, size 6.5. Yan, oh, all goods pa to guys, oh. Minimal heel drag, toe drag lang, 1285. Yan, ba magustuhan nyo. Ito yung pares nyo. Yan, minimal heel drag, toe drag rin siya. Yan, oh, ba magustuhan nyo. Ganda, oh. Ito, may nakita tayo rito pang outdoor shoes na Salomon. Yan, medyo maliit ang size na ito. Yan, okay pa yung ilalim, oh. 1285 Salomon. Tapos ang size na ito, yan, size 5 sa US. Yan, oh. Wala pa siyang punit, wala pa siyang sole set, okay pa yung ilalim, oh. 1285. Check natin yung pares niya. Alright, solid pa to, oh. Puntahan nyo na to guys, oh. Salomon. Ito guys, oh, sunod natin tong Brooks. Yan, ganda rin na ito guys, oh. Solid, oh, running shoes. Tapos ilalim niya halos wala pang upod, 1285. Solid, oh, ganda ng colorway. Yan pa yung original insole niya, size 8. Yan guys, oh, size 8 siya. Yan, ba magustuhan nyo, Brooks. Alright, ito yung pares nyo. Yan guys, oh, all goods po, may hang tag pa siya. Yan, Brooks, solid pa, 1285. Ito guys, oh, ang brand nito, Sara. Ayan, oh,
Napaka-solid oh. Yan, parang sinulatan lang ng may-ari siguro. Ayan, Sara. Yan, 1 to 85. Baka magustuhan nyo to. Size 7. Yan, ito lang yung issue nyo. Sinulatan ng may-ari. Ito, sunod natin tong Nike Air Max 70. Yan, pambata siya guys. Kunting linis lang to, size 6.5. Yan, baka magustuhan nyo. 1 to 85. Minimal heel drag, toe drag lang. Tapos ang pares check natin. Ito guys, kunting linis lang to. 1 to 85. So, sunod natin tong Adidas na pambabae. Ganda na ito. Size 6. Yan, baka magustuhan nyo to. Okay yung style nyo. Zipper. Yan, 685 lang to. Okay pa yung ilalim oh. Yan, baka magustuhan nyo. Yan, ito yung pares nyo guys. Solid pa oh. 685 lang. Ito, sunod natin tong New Balance oh. Napaka-solid pa nito. 885 lang guys oh. Minimal heel drag, toe drag. Yan, ang size na ito, size 5.5. Yan, baka magustuhan nyo to. Ganda ng colorway nyo, pang babae talaga. Yan, ito yung pares nyo. All goods po. 885 lang. Yan, sunod natin tong Nike React Epic React. Yan o, size 7. Yan, medyo maliit sa pambabae. Yan, 1 to 85. Okay pa yung ilalim. Nandiyan pa yung original insole nya. Size 7 guys. Ganda o. Yan, ito yung pair nyo. All goods pa to guys o. 1 to 85. Tapos may nakita tayo rito Nike Air Vapor Max. Ayan, 885 lang. Size na ito, size 6. Ayan o, ganda ng colorway, pambabae siya. Ayan, baka magustuhan nyo. Ito yung pares nya. Alright. Ayan, dito naman tayo sa kabilang rack. Ayan, ito guys o, Adidas. Ganda na ito. Ayan, Adidas Ultra Boost. Ayan o, solid po. Minimal heel drag, toe drag lang siya. Tapos 1885. Andiyan pa yung original insole nya, size 10 and a half. Yan, baka magustuhan nyo. Solid pa. Ito yung pares nya guys oh. Ayan oh, solid pa na ito. 1885. O, sunod natin tong Adidas NMD. Ang ganda ng colorway na ito guys oh. May konting scratch lang pero all goods pa. Wala pa siyang punit, wala pa siyang sole set. Andiyan pa yung original insole nya. Ang ilalim, minimal heel drag, toe drag, 1 to 85. Ang size na ito, yan, size 8 and a half. Yan, 8 and a half guys. Yan, ito yung pares nyo. Ganda oh. Ganda ng combination nya. Tapos sunod natin tong Nike Daybreak. Ang ganda na ito guys oh. Size, ano to? Size 8. Yan, baka magustuhan nyo to. Okay pang ilalim. Ang price 1 to 85. Andiyan pa yung original insole nya. Wala pa siyang punit, wala pa siyang sole set. Yan, ito yung pares nya oh. Alright, solid po. Yan oh. Ganda pa na ito guys oh. Puntahan nyo na to. O, sunod natin tong Yeezy 700. Yan, ganda na yan. 750 pala yan. Size ano to guys? Size, yan, size 11. Yan, baka magustuhan nyo lang oh. 1 to 85. Tapos sunod natin tong Skechers guys oh. Yan, strap yung pinaka ano nyo. Yan, baka magustuhan nyo to. Size 9. Sa ilalim, minimal heel drag, toe drag, 1 to 85. Andiyan pa yung original insole nya. Tapos sunod natin tong another Nike M2K. Yan, andiyan pa yung original insole nya. Ang size 8.5. Yan o, magustuhan nyo guys. 8.5, 1885. All goods pa yung ilalim. Yan, ito guys, another New Balance. Ganda ng colorway. New Balance 997. Yan, ganda pa na ito. Size na ito, size 8. Diyan pa yung original insole nya. Wala pa siyang punit, wala pa siyang sole set. Tapos minimal heel drag, toe drag lang siya. 1 to 85. Yan, baka magustuhan nyo. Yan, ito yung pair nyo guys. Alright, ganda na ito. Ganda ng colorway nyo. Yan, unisex din to guys. 1 to 85. Doon naman tayo sa taas guys, sa may box.
Ayan, ito pinakita na natin tong nakaraang arrival. Nandito pa rin, New Balance. Ayan, oh. Ganda ng colorway na ito, guys. So, wala pa siyang punit, ha. Wala pa siyang sole shape. 1885. Ayan, okay pa yung ilalim. Size ano to, check natin. Size 9 yan, size 9 ba, magustuhan nyo lang. Yan, yung pares niya okay pa rin. Yan, hindi na natin papakita yun. Yan, ito guys. Yan, napakita na rin natin ito noong new arrival niya. Nike Air Jordan Flight. Yan, size 6.5. Yan, baka magustuhan nyo to. Yan, halos bago pa to. Yan, ang price 1885. All goods pang ilalim. Tapos sunod natin tong Nike Dunk. Yan, Nike Dunk. Yan, yan, may kunting upod na siya. To wala naman. Ang price 2885. Yan, size 11. Yan, baka magustuhan nyo to guys. Yan, may kunting upod lang siya. Wala pa siyang punit, wala pa siyang sole set. Ito guys, yan, Palladium. Ganda na ito guys, Palladium. Solid, para siyang New Balance pero Palladium yung brand niya. Ayan, all goods pa. Andiyan ba yung original insole? Tapos ang price 1885 lang, ayan, dyan ba yung original insole niya. Ang size na ito, yan, medyo malalim ang sizing na ito. Yan, size, yan, size ano to guys, yung medyo maliit mga letra. Size UK nya 7.5. Tapos size 8.5 sa US. Yan, baka magustuhan nyo to. Palladium 1885. Solid pa to. Yan, ito sunod natin tong Nike Sakai. Yan, sa mga naghahanap ng Nike Sakai, yan, okay ba to guys? Yan, baka magustuhan nyo. 2885. Yan, medyo pricey pa siya. Size 8. Yan, size 8 Nike Sakai. Guys, may Louis Vuitton na bags. Yan, baka naghahanap kayo. Yan, ito. Yan, ito Michael Kors, Louis Vuitton. Yan guys, dami pa. Puntahan nyo na lang. Yan, itong Nike Air Max 70. Sunod natin. Yan, ang size na ito, size 11 guys. Okay pa, puting-puti pa yung air bubble nya. Tapos minimal heel drag, toe drag 2385. Yan, baka magustuhan nyo. All goods pa. And ito, sunod natin tong Nike Air Force 1. Ganda na ito guys, ganda ng design nya. May mga star pa. Ano, wala pa siyang punit, wala pa siyang sole set. Tapos minimal heel drag, toe wala naman. 1885. Yan, ang size na ito, size 10.5. Yan, baka magustuhan nyo to. Yan yung pares nya, solid pa yan guys. Hindi na natin papakita. Ito guys, sunod natin to. Napaka solid din na ito guys. Yan, Nike Air Max. Collaboration siya ng Stasi. Yan, Nike Zoom. Collab ng Stasi. Yan, yan, baka magustuhan nyo to. 2885. Yan, medyo pricey. Okay pa yung ilalim guys. Yan, ang size na ito, check natin. Yan, size 9. Yan, Stasi. Yan, baka gustuhan nyo. Ganda ng ano nyo, denim yung pinakatela nya. Alright, ito guys, sunod natin tong New Balance. Ganda na ito guys, ganda ng colorway nyo. Tapos minimal heel drag, toe drag. Ang price 2885. Yan, medyo maraming mga papel. Tingin ko mga size 8.5. Yan, baka magustuhan nyo. Solid po. Yan, ito guys, sunod natin tong pang basketball na pick. Yan, napaka solid pa na yun guys. So halos bago pa. Ito lang, may kunting mansya lang pero natatanggal. Yan, gamsole pa siya. Tapos ang price 2385. Yan, okay pang ilalim niya guys. So pick. Yan, baka magustuhan nyo. Check natin yung size nya. Yan, ang size na ito guys, size 8. Yan, size 8. Solid, puting-puti pa to. Yan, ito lang, yan, punasan nyo lang na sunrocks na may bulak. Yan, baka magustuhan nyo. Solid,
Yan, tapos ito, sunod natin tong Nike Air Max. Yan, napaka solid din na ito. Pinakita na natin tong new arrival. Yan, ilalim niya all goods pa, minimal heel drag toe drag 2385. Yan, ang size na ito nga pala, nakalimutan na natin, size 11. Yan, baka magustuhan nyo. Yan, ito, sunod natin tong Nike Air Max. Ganda pa na ito guys, ganda ng colorway nyo. Yan, ang ilalim niya all goods pa, 1285, size 9. Yan o, dyan pa yung original insole niya. Yan, baka magustuhan nyo lang. Yan, ito may kunting issue na pala siya, medyo bumuka. Yan o, dikitan nyo na lang yan, pero all goods pa ha. Ganda pa ng forma, ganda ng colorway. Tapos ito, sunod natin to guys. So, yan, LeBron James. Yan, napaka solid pa nito. LeBron James Witness. Yan, ilalim niya minimal drugs. Tapos yung to wala na mag-aano, 2385. Yan, ang size na ito, check natin, medyo nagtatago. Yan, size 9. Yan, baka magustuhan nyo guys. Yan, minimal drugs lang siya, 2385. Yan guys, yan, hindi na natin ma-flex lahat yan kasi kapos na tayo sa oras, pero ang dami pang mga natitira. Yan guys, oh, dami pang solid sa taas, so halos di na natin maabot kasi kulang tayo sa height. Yan, ito guys, oh, Palladium na boots. Yan, 885 lang. Yan, size 7 to. Yan, ito pa, ang dami pa rito guys, oh. Pang motor, pwede. Ito, Vans guys, oh. Napaka solid na ito, Vans, oh. Ganda na ito guys, oh. Yan, oh. Yan, ang ilalim niya all goods po, 885 lang to guys, oh. Yan, check natin yung size na ito. Baka kusundaan natin to. Solid, oh. Yan ang size na ito guys, size 8. Yan, oh, size 8. Ganda, oh. Yan, oh, Vans Classic genuine. Yan, baka magustuhan nyo to, all goods pa, oh. Size 8, 885 lang, oh. Pang motor, pamorma, pwede. Sunod natin tong Nike guys, oh. Ito, napakaganda rin na ito. Hanggang, oh, Nike Free. Yan ang price, 1285 nga lang, size 7. Yan, baka magustuhan nyo, all goods pa yung ilalim, oh. Ito, New Balance. Yan, hanggang na ito, slip on. Tapos size 8, ang price 685 lang. Yan, baka magustuhan nyo. Yan, itong Mizuno guys, oh, napaka solid pa na ito. Andiyan pa yung original insole nya, 1285 nga lang. Yan, oh, okay pa yung ilalim. Yan ang price na ito. Ay, size nga pala, size 7.5. Yan, baka magustuhan nyo. Yan, ito yung pares nya guys, oh. Right. Sunod natin tong Nike Flyknit. Ganda ng colorway na ito guys, oh. Tapos ilalim niya minimal heel drag toe drag lang, 1885. Tapos ang size na ito, hindi natin makita, tingin ko mga size 8. Yan, baka magustuhan nyo, 1885. Sunod natin tong Jordan Future Low. Yan, napaka solid na ito, medyo maliit nga lang. Yan, ang price 1285. Yan, halos wala pa siyang upod. Ba, magustuhan nyo, ito yung pares niya guys. Yan, ang size nito, size 7. Jordan Future Low. Napakagandang colorway na Nike Air Max 70. Yan, maliit ang size, 1285 lang. Ang size nito, size 5.5. Yan, pa magustuhan nyo, solid po sa mga anak nyo o sa mga malilitan pa. So yun na nga mga guys, dito ko na tatapusin ang aking vlog update sa La Gracia de Galore. Yan, by GBL Hong Kong South Plus. Yan, pasensya na kayo, hindi na natin na-flex lahat sa sobrang dami pa. Yan, punta na lang kayo rito guys. Yan, maraming salamat sa inyong pag-antay. See you next vlog. God bless. Peace out.